Nimba na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan. Ngayon kam napili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta. Ken panagdingdingeg. Papanami ha. Mapanak di mansyon da Doña Candida, papa. Anya ti alami di ay. Kaya't ko kasarita ni Doña Candida. May panggap itim paripirip yuken ko na, abayadan na, ti damage tilugan ko. Oh, ingka ka di bagang oray no di dalatan baybayadan kasta. Papa, iti pa nagkalikagom yung abayadan daday jay na dadalalugan ko. Makikita ka isot pa kakaruan ti risik ti nagbabaitan tayo. Masan nga tamat? Ay, san man papa? Sipod imparipirip yung kadakwa daday di abanan. Kaslamat ada yung tiriknada kada tayo papa. Nang rona ka ni Jonas. Wan nga mreben na lang nga bayadan da tilugan mo. Saan ko makakwartawan na lugan lang pinapatid kada kayo papa? Tanya nga ron, ti kayat mo itama pasama ka, Mer? Ay, saan tayo napabayadan? Total, bak nang tayo mat. Na, Urayan niya nga oras, kabalan tayo ti gumatang ti sabali pa'y alugan. hindi. Kaya't yung aron, agumura kada kayo ni Doña Candida, papa? Nung mapagura yun, asinong tupay ti pinansyal yun o dumtag ti eleksyon? Anya? Oh, pawadaan niyo kumatag panunot, papa. No, kaya't yung asana madadaal ti napintas alangan-langan tayo kada Doña Candida. May bayan yun tayo dyan. Sige man langan. Ay, adag durdurbel. Tunyag! Adag durdurbel! Ingka kita, no asino ti sa ngaili. Ay, buwan, madam. Hello? Ada akto niyang? Ay, da kayo matgayam, senyorita mo net. Sige, sumrat kayo. Thank you. Hindi ta Candida, ada ka di? Ada, senyorita. Sige, umay kayo. Ada iti sa alas ni madam. Senyorito, ano pang panunutan niyo? Malagip ko lang ti pan nakadisgrasya mikin ni Monique. Nadadaal din na pintas alugan na gapukanyak. Oray asino, awan ni ti mangayat iti disgrasya, senyorito. Saan yung matnging gagara? Isumat timbagak. Katiyaman tayo. Awan din natay kada kayo kini senyorita Monique. Isot pagyamyamanak kini Apo Diyos. No saan kayo kumana saliran idi atagos iti dara? Amang ano di kayo maispalkan patay? Imbaglakit din. Dagka-type kami kin ni Monique ti Dara. Ket isun tinagdonar kanyak. Pale, iso tinang silpo iti angas yo, senyorito. Wen, ket bigbigak nga utang anay bag-anakam kin kuana dayta Eloisa. Itay pa ay ngagsangsagot amo ni. Ang maging gayta. Di mo utla ibagaan ti kunam arantam nga ibagam kanya. Kung kaslasan kumutin nga mo nga rugi, tita. Mabain ka pag-irwagan? Gapo ta. Tsaka mo, no, anya ti bagayo. Kalpasan ama ibagak ti gagara. Doon yaman dayta. Ibaga mo on iha. Di na ko man paggagaran. Imayak ta. Kaya't ko ti umay agdawat iti dispensa. May papa ni tim paripirip kada kayo ni papa. Kasla kaya't napabayadan ki ni Jonas ti nadadaalalugan ko. Wan, naiparipirip na kanyak dayta iha. Isuhan tinabag ko idi adagos kan kwada no manot pinaggatang yung itsaylugan mo anadadaal. Dayta ti mayak, tita. Kaya't kung ibaga kada kayo, alipatan yung dayjay. Anya? Makagatang kami iti sa bali, tita. Nga uray no saan yun abayadan tinadisgrasya alugan ko. Sigurado ka kadi iti ibagpagap mo dik. Wan, tita. Abo ka din ipapang mo, tiyay mo diti balay. Tapno waswasam ti parparipirip na iti kanya kiha. Kwa, tita. Oh, anya ka tati bagak. Oh, apaya di ka matan makatibag. Sung batam ti saludsod ko kan ka, mudik.
Imbaon ni Papa. Tapno, ibagak, saan man napabayadan kini Jonas silungan ko na disgrasya? Aniya? Doon niya kandida. Amo ni Papa, tiyay ko dito'y balayo. Kat, iso pwede nang ibaon kanyak. Tapno ibagak kada kayo daytoy. Aniya? Di na kaya, madayo tirik na titumunggal may sa kada tayo, tita. Amo nga bin ni Papang mo iha. Akasapulan nagtumanan inton agparielek akas mayor. Sakay lang ko ba? Na makapagikin na awatan tayo matlaan, tita. Tiyo lang mo. Nariribok ti panunot ko. Gapo iti pinaranduay ni Papang mo. Siya kung ti dumaw dawat iti dispensa, itinabaga ni Papang kada kayo, tita. Saan narumbang asika ti dumawat kanya kiti dispensa, Monique. Kaya't ko ani Papa mismo iti pakanggagak iti dayta. Tita? Malay-ayan lang ti suron ko. No ti amam, ti dumawat kanya iti dispensa. O sige, bayan nyo tayo bagak dayta ni Papa. Or-urayak dayta kan ito, nga idadawat na kanya iti dispensa, Monique iha. Pudno nga pati na istorya kanyak ni Senyorito Jonas, iti namin sang nga aldaw. Awan ka no pa lang tinakainlaban na babae. Eloisa. Oh. Apa maikulkulong ka? Ako dalang nalagip ko, Senyorito. Mabaling ka di amamuan? Pampanunotok tinaibagayo kanyak. Ngawan pa'y tinagbalin a girlfriend yo, Senyorito. Kaslang amin sa anak kamamati. Iti day ta kinagwapo yo. Imposible adiyo pa'y napadasan tinagayat. Pudno ti bagbagakin ka, Eloisa. Ang no di mo pat yan. Awan mabaling ko. Pasensya kayo na. No, naiturag ko iti nagdamag. Ti maipapan iti privado apyagyo. Ayun gayam. At dapay mapan ko gatangan ng reseta ti doktor at umaran nyo. Panawan kayo pa dito ay Senyorito. Mabit lang, Eloisa. Ingawid yu ti imak, Senyorito? Gaputa siya kamati adda kayat na adamagan ken ka. Anya dayta? Maanusam nga ta, ti agbayag akatulong mi. Uwan, Senyorito. Oray, naungat kan istrikta ni Mami. Wan, Senyorito. Ano sak nagbayag akatulong yu? Tanabayag kon ngayon ang arapaap. Ama adda anak ko may tinatalagad apag trabahuan. Kasta ka di? Wan, Senyorito. Tabarang makarunong ak tumat langit igastusak nagtuloy nga gadal. Ha? Ay, anya ka diti nagpatingga, Eloisa? First year college na ang, Senyorito. Oh, apay di mo intultuloy tinagadal. Manipod nga min iti pimusay day dinanang. Awanin ka badang ni tatang ko ang mangisakat iti panagadal ko. Iso napilitan na ka nagsardang. Kasta gayang. Ala, aggagat ka nga rod, Eloisa. Tabarang makaornong ka. Kat matun-uyam tumatla ang dagiti arapaap mo. Ay, mata. Kasla, limawag mati panagrup-ro pa yun. Di umay ni Senyorita Monique di mansyon. Wanto niyan. Naamiris samat lang ni Mayor Solomon. Ti ado nga utang anaing pag-anakam na kanyak. Ne, paapay akas tati sa uyo, madam. Gapot na pinaibagana, pasaan na atari kagaya na papayadan dyan na disgrasya ti anak ko alugan ni Monique. Kan dumaw dawat pa yan iti dispensa. Anya? Isu tirinanta ni Monique. Isu may dito balay. Ay, nagsayaatan no kasta, madam. Ang kunakin ni Monique, ada sa isaya at animat lang Solomon, ipakangagak iti bagbagana a dispensa. Anya? Pakayat nga tangarod ni Mayor nga personal kada kayo ti idadawat na iti dispensa, madam? Tapay kumadi na kayat. No talaga akayat na amasubsuban tipong tot ko kan kuana. Kaputa, mga no di na kayat may babati pride na, madam. Kaputa, isot ti Mayor. Karamba! Saan nakapagmayor no jak tinulungan? Sa bagay, da kayo ti mangmangtad ti campaign fund na no eleksyon, madam. Word! Iso adi na babaling nga ipandakal ti kinamayor na kanya.
Tawan iti posisyon na, no saan agapukad niya, Tonyang. Iha, itay pa yadam lamagak king kanuan niya tibana kinagsaritaan nyo kini kandida. Apo yan di mo may pagakan niya. Kung namin, Papa. Bueno, winaswas mo ti panang bayad da iti na disgrasya alugan mo. Wan, Papa. Anya? Anya ti kunam? Papa, kalmado ka laeng. San kay ko mga kukungkot? Inarami ko tayo, Jay. Tapnosan nga adda ang makasuron ni Doña Candida kada kayo. Anya ti kayad mo asawan? Sandan na bayadan tinanadaal alugan mo? Saanan, Papa? Na, Lakit di. Personal at tumawat kayo ti dispensa kan kuana. anya? Siya ka mayor ko nakmanan! Dumawat ang iti dispensa iti iturayak? Ha? Din tumapasamak na ita. Papa, ulitak manan nga baga kada kayo. Ni Doña Candida ti mangmangtad iti campaign fund yun no eleksyon. Awan kayo ti posisyon ita no saan aga po ni Doña Candida. Ay, anak di... Oh. Aklo na niya dayta, Papa. Iso narigat akong kontraan yun ni Tita Candida. Mga no isunton ti manglaban kada kayo. Isunton ti ag kandidato o di ag sino ti dalan nyo? Alya. Kaglunlunit matlangan dagiti sugat ko. Kan, mariknak ang napigsa akon. Ay, Senyorito, ada na pintas sa damag arubang unay amaaman nyo. ha? Anya ti napintas adamag, Eloisa? Kuna ti doktor yo, amabalin yung tirumor dito ospital. Ha? Agpaiso, Eloisa? Wan senyorito, ada kondisyon ni doktor. Anya ti kondisyon na? Asurutin nyo kano amin, dagiti pamalakad na kada kayo. Aglalo iti panagtumaryo kadagiti agas yo. Ay, day talagayam ti kondisyon na. Wen, surutak amin abalakad na, Eloisa. Takayat ko ang nadardaras pa iti panagimbag ko. Ay sige Eloisa, namnamaam nga idaanan ko kini madam dagiti amin nga imbagam kanya. Okay, bye. Tonyang, asino dyan ka na si Rita iti cellphone? Ay ni Eloisa madam, at good news nga impakaam mo na. Anyat da magayang pakamuna. Mabalin ka nun ni Senyorito Jonas Tirumor ija ospital madam. Agpaiso? Uwan madam, iso ka na ti ko na ti doktor na. Iso nga imawag ni Eloisa. Taimbaga na, nga inkay ka no ija ospital. Tapno maayos ti bil ni Senyorito. Awan, mapanak iti ospital itamat laang. Tabarang makaawit itangal daw ni Senyorito. Dito'y balay. Inawagam ka di matlangan ni Mami, Eloisa? Nito niyang tinawagag, Senyorito. Tabisi mat itay ti cellphone ni Mami yo. Sapay la ko mga rod, ta umay adagos ni Mami dito ospital. Umay lakit di dito day chay, Senyorito. Magagaran lakit niya makaawit kayo ni Mansyon. Eloisa, agyaman na kiti anos mo nang banbantay kanyak dito ospital, ha? Awan ang naman na, Senyorito. Trabaho mo, ti panang bantay ko kada kayo dito ospital. May ayo ak, iti kinagagat kan kinasingpot mo. Ket, bayam, tay bagat to kin ni Mami, nga ingato na ti sweldom. Ala, oray saanan, Senyorito. Amang ano pagarupan ni Madam, makinasarita kayo ama ingato ti sweldo. Gapoy ti panang bambantay ko kada kayo dito ospital. Saan ka amadanagan, Eloisa? Tsak ti makam mo. Senyorito, amang ano pagarup ni Madam, agun-gun dawayak ti kinasayaat yung kanya. Dalatan sa bali akitawag kada kayo na mabalin. Oh, anya dayta? Inton agawit tayo di mansyon, mabalin ka diya dumagasak to kumabiit iti balay. Ta kumusta akmat ni tatang ko? Sige, day talagayam. Engkanto nga rod sa rungkaran pailaan ni tatang mo. Day,
Adamay si Mardang Alugan dito'y batog ti balay. Day, nimit Eloisa nga anak ko didim saag. Nay. Tatang, kumusta kayon? Ay, nagsaya at na umainak mo't sarungkaran, balasang ka. Ay nga rodan di banbantaya may di ospital. Nakarungaran ni Senyorito Jonas sa ospital. Nukasta, ada ita itilugan ni Senyorito Jonas. Wan tatang, sinukon na kami ni Doña Candida sa ospital. Ngam kinid daw ko kadakwada, ado magasak labi iti balay. Ay, agyaman balasang ka. Mailiwak mo't king kan. Oray siyak tatang. Ay, di mo lamaw. Ngam, agsangsangit ak nukwa. Agmay saak. Ay, awan kasangsangok amangan, anak ka. Agan anos kayo kumapailang may sarito balay, tatang. Ay, anya nga tano, ibagam to kadagiti amaw. Agesti out kalatan. Oray, kanayon ka nga may itulawd kan sukunan iti balay apagpapaayam. Alam, Ay, bayan nyo tatang. Tapadasak tong ibaga kadagiti amo. Nga agawid aklatan iti minalam diti balay, tatang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agyaman ka nakaawid ak matlangan as ibibiyag dito'y balay, mami. Utang mo ti paro abiyag mo kindi mo dik, iho. Anya? Wan, kano sana nagdonar iti dara para kan kay nagkasapulan ka unay. Mabalin asaan ka na ispalkan patay. Mami, ti Diyos tinangispal kanyak. Saan ani Munik? Ay, di mo ibagbagat kasta. Aglalo no kasangsagom ni Munik. Tadito kat maluksawa nagdonar iti dara para kan ka. Sige, mami. Saan ko nga ibagbaga numangag ni Munik? Ngam agpaisot imbagak. Ti Diyos tinangispal kanyak ken patay. Ala, malamang nang tawan pa ni Eloisa. Tonyang! Apay gawan matlangan ni Eloisa. Sabip ngatan. Siguro ko naimasandan nga agama iti nagsarsarita, madam. So, di pa'y nakaawid ni Eloisa. Karamba. No makaawid iti balay ta. Kasladinan ang mo ti obligasyon na diti balay akas katulong. Paring no dandani itan, madam. Kung nagagatmat ni Eloisa, saan mo't ang nasa daw? Ay, di mo ni kalintagan tayo pada magkatulong. Awagam man kiti. Tadagdagam ngag sublin diti mansyon. Ay, uwan, madam. Awagak, itamat laang. Napsugat iti sinda tayo at tinola, tatang. Naimasak tinagkaldo ta nakatabtaba. ay, gapota, agitlog jay pinartik amanaw. Mapanak to ni Dimansyon ha, tasumip nga tan, tatang. Ay, kinasaritak ni Wilson nga. Umay mangitulod keng kaya man siyawn. Yorel mo labasitan. Dandan ni siguraw. Wan, tatang. Ni, Nay, Tonyang ti umawawag, tatang. hala, kasaritam nga raw tayo nakman ni Hapon ni nagpisa manok ka. Sige. Wan, tatang. Hello, Tonyang? Tonyang? Eloisa, umay kan dito yung mansyon. Agpungpungtuton ni mata. Anya? Ulam ka no, adumagas ka laang. Adi ka unay mabayag di tabalayo. Nauray mo mata sumipngutan. Ado nga min dagiti bambana ga nagtungtungan mi nga agama, Tonyang. Sa nagpartit manok kat dituya kun bala ng malam. Anya? Ay, sumot lagayan. Mala, umay ka nga rudan. Taamangan no, umasok tuman yung tipungtot ni madam no di nakalagta mauray. Ay, awan. Umaya kun Tonyang. O sige nga Rodan. Bye. Talaga kaunggat ko lagi ti tayo dyan, Eloisa. Hapa man na sumangpat.
Aglap-labasan tayo akatulong. Mami, kumipngatan. Yung ada kayo pailangan dito rar. Kasla dapat padaanan nyo. Ay, talaga nga tayo. Pagkapungpung tutak ko na yan kadkwada. Sino, Mami? Ni Eloisa taging gaita kat saan pa yan nagsubli dito yung bansyon. Kuna na adumagas lapiit iti balayta. Ang sumipngatan, awan pa'y laang. Amang ano nagsarsarita da pa yung agama, Mami. Ismabayan nyo latan. Karamba! Saan ko ama palabas daytoy nga idarapit na? Ay, ang kaluwat kanyak apaman na sumagpat. Anya? Ay, saan, Mami? Nakan anos anang banbantay kanya kay ospital? Sa kalpasan na? Kaungot yung manan? Kaputag lablabasan, iho. Mami, maawatan nyo kumamat ni Eloisa. Nabayagan adi nakawit iji balayda. Karamba! Uray pa'y awan bibiyang ko! Pinatgak lang nga rodan tikid daw na adumagas iji balayda. Agam, ay, sumip nga to awan pa'y laang. Baka paungat at talaga tayo jay akatulong! Nakarupata ko na. Mabalin ko ti mapan. Sa tino man nun ti papanam ta nakarubwat ka nga oray agsip nga dan. Mapana kitenda Jonas, papa. Aniya? Babae ka, si kakit din dagpasyari ti lalaki. Papa, agpapaungar pa lang ni Jonas. Kapoy ti pa nakadisgrasya mi. Kat saan nga tamo tadagas na inak sa rungkaran? Masubra ama talagang ti kinasaya at mo itinayagayem mo. Saan mo't, papa? Nang gagangay lang itinasin na nagpagayam ka nagsinsin na ki. Mala, saan ka nga rudan nagparabi? Wan, papa, kan awan pagdanagan nyo. Kadwak mati driver tayo. Hingka nga rudan. Tauray ni ibaga ka di ka mapan. Sigurado adi kan tumot lang pa igawin. Thank you, papa. Adakon, madam. Karamba! Ita kala sa magpat. Rabiin! Imiyan kala ko mga rutan iti palayo. Sorry no narabiana ka nagsubli dito mansyon, madam. Talaga anatangkan ti ulam. Imbagak lang arudan kan kay de. Adyak kayat asal mo singam dagiti pagayatak. Ngamkas laawan latakad ka. Pagawan ng dako mano nakabasulak, madam. Mailiwak ngamin unayan kin ni tatang ko. Ado ngamin dagiti nagsarsaritaan mi. Iso jak nakasubli adagos dito yung mansyon. Karamba! Tanya ko madagiti nasisita una yan nagtungtungan yung agaba. Ha? Apay anarabian ka! Kinalikaguman ngamin ni tatang ko. Ano mabalin? No, kayat yung kanukat. Oray, minalamaklaptan nga agawit iti balay ni. Aniya? Malmaltay ka no ngamin iti panagmaymay sana iti balay ni madam. Aglulo namang mangan, ta awan kadwa na. Karamba! Takas tabat kayam ti abab. Kaslasaan alalaki! Mabalin ka di nga. Oray minalamaklatan nga agawit iti balay madam. Aguray, panunutag pa yan na saya at dayta akid daw ti amam, Eloisa. Sige madam, sapay lang ko ma. Ta mapatgan nyo tinaibagak kada kayo. Tapno, adakad kaduamat ni tatang ko. Ura iti rabi ilaang. Saan ko aninamnama? Asarong karanak dito'y balay munik. Aglalo, kitni, rumabiin. Kadwak mo ti driver mi. Iso nga ore anya nga oras no kayat ka apasyaran mabalin. Agyaman na. Ta imay nakmanon sinarungkaran. Gaputa na singit ta nga gayam. Kayat ko makita man nanti kasasad mo. Man na nga si unay ti Diyos. Ta nabitmat lang ang naglunit dagiti naunag asugat ko. Dantanikan na tayo, Jonas. Unakmat namin kan ka ang anag ka. Nakapaspas-pas matlatat pa nagpataray mo. Ay, no saan ko maabim takti pilit tilugan ta? Saan ta kumamat ang nadisgrasya? Sige. Saan tamat ang nagay-ayatan da di adisgrasya, Jonas? Isumot ti kunak. Aywan gayam.
May sabalik man ti saritaan ta. Oh, anya dayta. Agyaman nak. Ta imbabawi yung matlaang ti panangbayad mo itilugan mo dadaal. Ni papalaan, dakin pagayatan iti dayjay, Jonas. Ang talaga kadi adinan pabayadan kanya. Ha? Saan ang interesado ni Papa? Apayakit kita anak matlatan. Kinunakmat, saan ang interesado ni Papa? Iti panagbayad yo. Kaputa, nasingat pilinangan, ti pamilya tayo. Agyaman nak mo Nick. Iho, nagawid mo't gaya man di budik. Wan mami. Gusto, tani, ang alas 10 matan. Awan kayam, anya ti imbay na imbaga. Awan mami. May naklaan kinamusta. Ay na, nakasaysaya at launay tayo siya kayam mo. Isaksakit na kaunay, iho. Wan nga rod mami. Mababae nakpekit din kinkwana no daduma. Ta kasla masobraan no daduma iti mangisakit kanya. Agyaman kakiti ta nakatumpong ka iti kaskin ni Monique agayam. Wan mami. Hawalan ti mako nakiti kinasayaan na. Saan akaslay ti tayjay nga ilo isa akatulong tayo. Apong ti ulok no daduma. Anya? Mami, apay kasta manon ti sa uyok ni Eloisa. Ay, gaputa supsupri nga dadakiti pagayatak no daduma. Mami, no ti pan nakarabrabi na nga nagawid dito'y mansyon. Aw-awatin niyo kuman. Diyay mo't balay dati nakarabyan na. Saan mo ta sa bali a lugar? Ay, uray pa'y. Aday baga kano ti Abana, ngayon kanyak ni Eloisa. Anya kano dayjay, mami? Kayat kano ni Ipe, ano mabalin, kat minalam nga agkawid ni Eloisa iti palayda. Iti anya gapo, mami. Malidlidayan kano ni Ipe. Ang roda kat agbaybay sa lang iti balayda. Iso kayat na makapulapul mo't lang ti anak na nga uray no iti rapilaan. Apa nagsinday ka, iho? No para kanyak, mami. May mayat no, saan langan nga agawid ni Eloisa? Adamat nito niyang no da kasapulan tay ti rabi. Uray pa'y, mami. Anya ka diti pangadang niyo. Gaputa, jak magawidan ti saan abangungat kankwana no anda jak kayat nga aramid na. Iso kasla kayat ko apat gan tikid daw ni Ipe. Nagkawid latan ni Eloisa iti minalam, iti balayda. Nagkasaritam ka din ni Doña Candida. Iti papan mo iti mansyon da. Saan, Papa? Apay, ada ka di rumba nga mamuakan ko na? Nabagay kumano yung baga namanan nga gidawa ka di dispensar kanwana. Di ba ka di inaramid dayta, Papa? Saan? Ay, awagan niyo kuman. Diyak kaya nga awagan. Tapno maliklikak tagpa-dispensar. Sa bagay, kas na nga alay-ayan matkit din ti pungtot na kada kayo, Papa. Nga ta? Kasta tinadlaw ko na, Papa. Tano, kapungtot na kayo kumapailan. Siguro, imawag manan kanya. Tapno ipiksa na ti sakit tinakam na kada kayo. Hala, sabay lang ko mga rod, tanan anayan, ti pan nakaikat, ti guray, ti barukong nawin, no pan nakapunas ko na kuma. Kitang sublimod lang di sikod, alin nangin tayo. Mas na talaga ti kape. Gapoy ti panakapuyat ko iti rabi. Eloisa, nasapa ka man abinmangon. Anang timpla iti kapay? Sa anak namin unay nakaturog to niyang. Nay, tapay. Gapoy iti kinaagot pampanunotag. Ay, Eloisa, di mo kumaunay ipapuso ti panakaungungot mo kini madam. Ugali na ka talaga tinaong. Aglalo no da pagkamalya. Sa anak namin na naruam amaungungtan to niyang. Iso habarang no, patgan ni madam tinaibagak nga gawid aklatan amin alam iti balay mi. No, para kanyak kat. Mayat ko man no. At yan kan dito. Tapno ada kadkadwak amaturog iti quarters ko. Nitatang ko ngamin ti pampanunutag. Tasipod nagkatulong kat. Saan nan unay amaimas ti mangan. Sa agmay-may sa kanulatan. Tunggal panangan. Di kay kayat mo nga ro ti agaw away.
Wan, kat imbagakon kin ni madam. Mala, sikat ti makaamo. Ngam numapat kan tikid daw mo. Laglagi pong kumati oras ti trabaho. Tapno saan ka maungtan kini madam? Hello, Mr. Lee. Anya? Sumangpaton dagiti order ko into no may alawas. Pakaisang ladan na, Mr. Lee. Anya? Iti San Marcelino. Karamba! Apay nagadayo ti pakaisang ladan dagiti sumangpat a produkto. Anya? Gapo iti siguridad. Nalala, sige badlagan. Bayataklatan. No iso ti makita yo akatalgada na pakaisang ladan dagiti order ko kada kayo a produkto. Awan, Mr. Lee. Oh, sige. Awagak to ti gayem ko, Mayor. Nagpatulong ak madagkan kwa na. Wan, di kag tanag. Nagpatulong ak kan kwa na may papan ka dagiti sumangpat a sumanglad a produkto. Eloisa, mabalin ka dingag sarita ta? Wan senyorito. Uray kat nalpas ko matanda iti labahan. Anya ka diti pagsaritaan tayo, senyorito. Maipapaniti na ibagam kin ni Mami. Ano mabalin, ket agawid ka amin alam. Isu nga tikid daw ni tatang ko. Senyorito, barang ano patgan ni madam. May mayat matlaang, no saan kang agawid. At ada mabannog ka. Takanayon kang agawid, ken umay dito yung mansyon. Ano sak senyorito? Tani tatang ko mati makagapo. Awan namin mangkita kan kuana no daman sa gubanit na. Eloisa, Jonas, mabaling ka diti bumalaot iti sarita niyo. Ha? Ay, mabalin madam. Ada ka di ibagayo no. Pangibaunan nyo kanyak. Awan parikot, nalpasan dagiti lalabaan. Awanan ti patrabaho ka na ka. Tanakadalos ka mo to ni Eloisa. Anya nga roti bagayong Mami. Eloisa, adan desisyon ko iti kinidaw mo. Ti kidaw ti amam ti kayat ko asawan. Maipapan iti panagawit mo iti minalam iti balayo. Anya ti desisyon nyo, madam? Mayat kayo katimat lang, agawid aklangan iti minalam. Wan, Eloisa. Mawata ka narigat no agmaymay sang agpayso ti amam iti balayo. Aglalo no iti rabi. Agyaman ak numawatan da kami, madam. Mami, may mayat no saan nga agawid ni Eloisa. Iho, di mo ka di maawatan ti rason ni Eloisa. Agbaybay sa ti amana. Abagan no ag sakit, kat awan magtulong kad kwa na. Maawatan da ko senyorito. Oh, apa nagsindaay ka ba't, Jonas? Awan, Mami. Sige, panawan kayo pa dito eh. Tainak man iti ayan ni Tonyang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apaya di mo binagbagan ni Eloisa. Pinagpagaan nga anya, senyorito. Asaan nga agawid? Senyorito, ado apang magbagakkan kwa na. Kunana, ati amana ti agayat nga agawid ni Eloisa. Sigurado ang narigrigat kan kwa na, no agawid iti minalam. Inkari ka numot ti amana, nga iso ti mangsukon, kan mangitulnog dito yung mansyon, senyorito. Ada ka numot tricycle da. Uray pay. Narigat latta Tonyang. Uray narigat ako na tayo, senyorito. At isumot ti kayat da nga agama. So nga, awan ti mabalin tayo. Anya ti kinanayo, tita? Stay out ni Eloisa, katulong yo? Wadiha, taisot kit daw ti aban. Anya? Imbag di manamong ni Eloisa. Wan, tapno nakadkadwa ti aban ay tibalay ka. May mayat man no sana na stay in. Tap na maksayan ti panagungat yung kankwana. Wan garon. Tatalaga ka dadagiti kuntaway at jaklat na maliklikan ti magugat kan kuana. Natadagiti jak magustuhan garang. Aglalo, nagtitipon kami amin iti rapi.
Anya nga rin ti reaksyon ni Jonas iti yaan namong yo agi stay out ni Eloisa. Lumabalin, di na kaya, di pa nagawin ni Eloisa iti binalami niya balayda. Ang may pagkawat ko kankwana. Nakakaasimbat ni Pedog may say di balayda. Tita, madlaw ko kat, kaasyan na unay ni Jonas ni Eloisa. Wen garot iya. Kastamat ni badbadlaw ko iyanak ko. Anya nga tati makagapo? Siguro, pasyan lang kapoy di kinapobreda ang bibiyag. Sa bagay, naasi kan managtulong ni Jonas. Wan iha, kagday ta at alukading na, tipang daydayawan na giti tataw kan bana. Wan gaya maisabalik man ti saritaan ta, iha. Anya dayta, tita? Di papag mo, at ka din itabalayo. Awan pay. San pa asim mangpet? Ada pay langit yung munisipyo. Apay ka di? Unak na dita balayo, taubayak ko ba? Kaya't ko ang kasarita. Ay, ang mga namarabyan to man na sumangpet ni Papa. Iso na sa isayat siguro numapan kailangan ni munisipyo. Sige man nga Rod. Papanak lang ni opisina ni Papa. O sige, bye. Bye, tita. Oh, milagro. Itamang bayan ay saruong ka di opisina doon niya kandida. Babalin ka di nga irikap ko ti ruangan ti opisina, babi ko. Tsak nga kayat nga damakang gagasabali iti bagat ka. Kasla mapugtua kung luan niya di kayat mo nga ibaga doon niya kandida. Sige, pagbalin nagka-close door meeting di ba nagsarita ta? Agyabadak, Mayor. Nakalakbayan. May kagtagawa ka. Abagando, adda ang dudursok asubrak dito opisina. Anya ka di bagam. Damabuteng ka nga damakang gasabali di saritaan ta. Amigo, imbawag ni Mr. Lee di nabigsan kaldaw. Kat imbakada, asumangladton ni ti San Marcelino dagiti idorder ko nga smuggled a produkto. Anya? Apay nga dayo na dito lugar tayo, ti pakaisang ladan dagiti order mo a produkto, amiga. Gapotay jay kano ti makita da akatalgadan a lugar, apakaipuslitan dagiti kontrabando a produkto. Anya nga ron ti kahit mo itama basama? Amok nga adot koneksyon mo kadagiti naduma-duma nga ahensya ti gobyerno. So nga, umayak ko mamadadagkid daw iti paporkan ka, amigo. Tiamog no napuura ng tirang tayo tinagbadan da. Gabot, kaya't ko kumabayatan yung tinadada lalukan ti anak ko, ana disgrasya ni Jonas. Ay saan, amigo? Agpaiso, narurudakan ka, iti di imparipirip mo. Nataltalgat lata natin kartirang tayo iti nagpatandadwa. Iso nga tak, amigo. Anya nga rin ti kaya't mo mabasamak? No, maibiyahe iti pailan dagiti produkto. Kat kasla narigat adumanon iti bodega. Iso maibiyahe da kumabot lang babaan iti tao. Diretsom no anya ti kaya't mo amaramid. Gaputa ada dagiti dadakkel abangkam adi motor a kulurom. Wano lancham kat, iso kumatikit tawa. Pakailungkanan dagiti kontrabando a produkto. Anya? Pati dagiti... May raman mo pa yan kadagiti illegal na negosyo. Saan mo ko mga ipaidam dagiti kayat ko apulutan ka, amigo? Wala kang kasalon numatilew. Kat may... Saan, amigo? Pinto pulos mo pasamak tayo ka. Kapilya ka na saya at nagitil taok amapan bang sunto ka dagiti kontrabando iti pantalan apaka isang ladan da. Sa bagay, ano nagiti tao manatutured? Kinatinib da iti tangadang. Wan, amigo. Iso ati ka kumagputputag abang ipabulod ka dagiti lancham. Mano ti kasabulam? Oray upat lang. Dua alansya ti pakaikargaan dagiti smuggled a produkto. Kat dua mat alansya ti pagluganan dagiti taok amang subaybay. Wala nangina ti habang dagiti lamtsag don ya kandida. Nang runa ka ti peligro dagiti may lugan na produkto. Ipagamlaang no mano ti kayat mo nga
Abang nagitikit kitawag kan kabuludan alad jami ko. Sa anak matalari ka ta kasarsarita. Kasdaman di kunakken ka. Awan nari ka ta saritaan no kwarta ti pagdutungtungan. Amo pat araw pakat kwarta pa yor sulumon. Kanya tintanamitin mo, jak ngawatan. Ako kunak, ibagamod no mano ti pangabang ko kadagiti buludak alanjam. Katno, ada makada ya kwarta kiti bangko. Idud ko na dagos, Mayor. Nagsayalan no kasta. Masapol pa'y nga ipasigurado ti kinatalagad dagiti tao kan dagiti kontrabando asapatan danto. Taambok, adot koneksyon mo iti pantala napakaisang ladan ta. Awan danag siyag ti makam mo. Agyaba na, Mayor. Kangam, agpating ka lang sadya iti maited ko kada kayo a proteksyon. No at danto iti taaw, san kunton a responsibilidad nila. Luisa, hello? Nakaawag ka man, anak ko. Kapunta ta good news aron pang amaamuan nyo, tatang. Anya day taan na imbag adamag, balasang ka. Imbanugutan ni Doña Candida. Nga agawit na kiti minalam kita balay, tatang. Agpaisaw. Wan, tatang. Kisari no gyakon ngayon rupat lagi ti arwatak. Karon to nga rod, ti umay ko pa ng sundokin ka. Urain ton malaman, tatang. Di tanton balay ti umyanak, iti masungat arabi. Nagsaya ata anta. Pinatganda mo't laang di tarigagay ka. Sige, urayin naklatan. Uray ka, adamot to'y tricycle ko, apang sundokin ka. Nayan, senyorito. Gakot kadayo titulong dagiti matana. At di nakpayan na puutan niya ang masidag dito'y ayan na apagtugtugawan. Ay, kitutag mat, tabarang matakwan. Bulaga! Sa wakas, natakwan kay matlaan ang senyorito. Buray kailan at nagiti nagtugawan nyo, gapot pa nakakigtot yaw. Anay ko. Salbag ka to niyang. Nagdaran ti aglunlunit asugat ko. Ay ko. Unang panso. Umay kayo, senyorito. Ta ipatugaw kayo matlaan. Nagsakit na kiti sugat ko, Eloisa. Di ka unay kuti-kuti, senyorito. Tapno madalo sa kanasayaan, tigdardara sugat yun. Salbag day di ato niyang. Tangrak ko may tay. Nakapagtupulag. Saan abalit ang kasarsaritan ni madam? Ungtan na ko ma. Tapno agnakam tilo ka. Senyorito, saan ang intensyon na masakitan kayo? Kinigtot na kayo lang, itay. Gapot kadayo ka no titurong dagiti matayo. Talaga makapungtutak pa ilang iti day di ato niyang, Eloisa. Nasaysayat ko ma. No iso ti agawit ngumitisi ka. Anya? Muna, tamay-mayat ti panang taripatong kanya. Senyorito, agpadpada kami lang kinito niya nga nasaya at ti panang taripato mi kada kayo. Iso adi ko mamati pagbaga. Nga ora iso, kat agawit ko malangan iti pinalamit si balayda. May-mayat kamatlaang, Eloisa. Ngabiti day di aton niyang. Iso sikat ti kay kayat ko. Mabati dito'y balay. Senyorito. Anyad pampanunutam aya, ha, Tonyak? Apay nagarabid ka iti linuloko. Saan ko nga intensyon ang masaktan ni senyorito, iti panangkigtot ko kinkwa na madam. Kaya't kula ang amatawan, gaputa, makita kitay, anak adayo ti turong dagiti matana. Karamba! Kat! Nakita mo ti resulta ti panagkigtot mo kan kuana, ha? Pakawanin da ko maiti panagdara ti sugat ni senyorito, madam. Uray ta, dinalusanan ni Eloisa kan inagasan nam. Ha! Uli tempay tinarabid po kat masakitan to manan ti anak ko. Tsak
Aklamon no niya tirambitat kan ka. Sorry, madam. Saan to na maulit? Ala, agtrabaho kan. Saan kat atilar aramidam? Ay, madam. Anya ti ko na yun, tita? Nagdarati sugat ni Jonas? Waniha, kapoy ti panagtingtot kan kwa na nito niya. Anya? Agasam. Uray lanay patugaw ti anak ko iti tugaw na. Kapot na laos apan nakakigtot na itinaramit na iti aton niya. Katay ay, ag-agasan dan tinagtara sugat na. Unay matantaramin na aton niya? Wan gayam, tita. Nairuwatan ni Eloisa, dagiti arwatan na? Waniha, santo na maturog dito yung balay inton rabi. Inton rabila tangarutan ti umay ko ditaya ni Jonas. Sarong karak ni Jonas. Anya, At dapat namin papanakita. Iso nga inton rabila tan ti umay ko dita balayo. Sabay lang uma. Tasong bala na dagos ni Turko ti awag ko. Oh, hello Turko. Siyempre aday baga, kisong imawagak. Loko, ibagam kadagiti upat a kapitan ti lansa tayo. Wan, ada misyon da inton sumarunong aldaw. Awan, dagiti tao ni Donya Candida ti makasabol. Adda sa batin da kargamento iti San Marcelino po. Awan da nagtatao ni Donya Candida dagiti mang bayabay. Wan, sige, kastabay. Hello! Donya Candida, imawagak. Takayat ko ngay bagaging ka. Pinagsagana ko nagiti ka sa pulang para iti misyon nagiti taon. Agyabadak doon sa lubon. Katala, bayam! Tanawan to lakit diti pagka-imbernada. At danto, itad ko manan a bonus mo, Mayor. Agbayso? Wan! Among ba't kadyakon? Awan parikot. No, may papan iti dayta ti pagsasaritan. No lakit di, awan ti saan anasaya at apagtan. Eloisa, sumipngatan. Awan mat pa ni tatang mo amang sukon kan ka dito'y mansyon. Wan nga nun tonyang, itay pa narwar ko dagiti arwata kiti mansyon. Awan mat langan ni tatang. Sa taom to ti umayin ton bigat Di ka kumaagladlada, tamno di ka maungtam. Wan. Tatang mo, isang dayjay naka-tricycle, adimtang Eloisa. Eloisa, saan ka pala mapanaglugslugan iti tricycle ni tatang mo? Apay, senyorito. Kaya't ko makasarita ni tatang mo. Anya? Kaya't yung makasarita ni tatang ko, senyorito. Well, ada kaya't ko nga ibagakin ko, ana. Hey, senyorito. Adaak, tapno sukuno kaunti anak ko. Agyaman at umayo sukunon. Kat makasarita kayo, tatay pe. Eloisa. Tonyang, mapan kayo man mangalay tinalamiis ngayon naman ni tata? Wan, senyorito. Ay, senyorita, sumipngetan. Agawid kami kuman iti anak ko. Madamdama tata. Adadagiti kaya't ko nga ipakaawat kada kayo. Kat sapay la kuma. Tagbalo iti panunot yo. Panggap iti kalikagom yo apan agawid ni Eloisa tunggal malam. Ay, senyorita, kay kayat ko nga uri agawid ni Eloisa iti minalam. Tapno adamad lakad kadwak iti rabi ay. Wanang adada mabannog ni Eloisa no agawid amin alam, tata. Kasano nga rodan no dapaskan dito balay. Ket aging ga kami iti rabi Di awan ti katulungan min. Awan ti katulungan ni Tonyang. Ay, maawatak no adda dagiti gundaway nga ag-overtime ti anak ko, senyorita. Tata, da kayong matlatimang parparigat iti anak yo. No ipilit yo latta ti panagawid na tunggal malam. Ay,
Sakti mangsukon ken mangitulnog ken ko ana dito'y mansyon, senyorita. Nasaan la ko man nga agawid ni Eloisa. Makainan ako man adagos numalpas dagiti trabaho na, tata. Ang agawid mat. Agawid agbiyahin tupay. Ay, isa na balay, senyorita. No kasta, tata. Talagan nga itultuloy yo. Kaya agawid ni Eloisa iti minalam. Ay, tay ko na ako, senyorita. Ay, kayat ko, nga agawid ti anak ko. Tapno da kadwak iday balay, numadanaw ti rabi ay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Karamba! Itay pa'y urayat ti awag di Dawal. Kamaging gaita kat tibat lang bawag. Ay, isuntay ti ubaw awag. Dawal! Nasayate bawag kamatlagan. Pasensya kayon. Nadyak nakawag adagos ka na kayo, madam. Itay pa'y urayat ti awag mo. Uwan naramid mo ka din tinmantar ko kan ka. Well, madam. Nayaba akong nagiti matalag tayo at ako. Sige. Brian dak nga rodan dito safe house. Katag sa sarita tayo. Tunyang, papanantay lang ni Mami. Rabiin. Jak man amo, senyorito. Tay-tay damagag kan kwa na, no sa dino ti papanan na inakmat sinong bata. Ay, awagak man kit di. Ay, saan nyo maawagan, senyorito? Nalipatan na ti cellphone na. Anya? Ay, unayin ni Mami. Managlilipat. Ang papanan na nga ta. Ang mga no adak ka-meeting na, padayo ang negosyante, senyorito. Wan ang mabiin. Awan orasan ni madam. No negosyo ti pagsasaritaan, senyorito. Sa bagay, gusto ta ko nam. Tadapay day ti gundaway. Nga aging gay ti parbangon na nagmeeting kadag ti kasosyo mi. Awan gayam. May sabalik man ti siritaan ta, Tunyang. Anya day ta, senyorito. Awan ka dito imbati apulos ni Eloisa nga arwatin na dito'y mansyon? Atta, sumagmamanula ang aparis, senyorito. Pagsukatan na kanulaan no maling atun nga ti arwatan na. Ay, may mayat ko ma, no saan langan nga agawid ni Eloisa. Kuma, nimot ama ipiti ng kumbinser ki ni Eloisa nga agi-stay out latan nito'y mansyon. Uli ba kayo? Uli dag. Ada na kita napatay ka bambana. Gagad ngayon pagkakata tayo ni madam. Uli ba kayo? Imbayak! Tapdo mapagsagana kayo ana sayat para iti mission nyo. Nakasagana kami, madam. Good! Diyak kayat ngagpatay-patay kayo. Nadda kayo to ni Pantalan. Masapul nga galibtak kayo. Well, madam. Dawol, amo ka na risgo da ito'y ambisyon nyo. Isugay ti tao ti kayat ko apakaipagnaan dagiti kontrabando asumanglag iti Batangas. Kabaw kan, madam. San Marcelino, madam. Huwag gayam! Ada ko mga rod dagiti napipintas ng armas may, madam. Di kay madadagan. Awit ko dagiti armas yo abapan ni Jay San Marcelino. Aday tilugan ko. Inkayalan. Agyaman kami, madam. May disagmon ka dagiti kakaduam. No, madam. Elvino, isong. Ay, ingkay mo ba dagiti armas sa tilugan ni madam? Dara sa inyo. Huwag dawal. Sige, intayon, kakadua. Masabo lang masorot, tinagtutulagan tayo ang plano. Ay, Eloisa! Eloisa, anak! Ay, aldawan! Agring ka, anta mabigatan! Tatang, aldawan ko na yo. Anyat orasan. Ay, alas 8 na anak kau! Anya? Ala, sigurado amang tanag lakit ti manan kini Doña Candida. Naladaw ako ni ti trabaho. Anya? Ay, di mo day off mo ita! Iso adi ka rin ay nga nasapa. Ha?
Ayun, gayam, tatang. Nalipatak matan. Madanaga nagpikit din. Ay sao sa nakaw. Adan sa amot ng kabkabaw mo. Wan nga rin, tatang. Tsak pa'y amot eramida kita'y bagayong haldawan. Mala, umaykan. Mamigatan. Nakaluto akaw. Anyat si datayo, tatang? Ay, nagparti akman ti manaw. Ah? Isaw ti si data anak ko. Intunog di may salupaw kan pitsaw. Tamok nga isuunay ti paggustaw. Po, nagimas ang tatang. Sigurado makaado akmanan iti makan ita. Amiga, imawag ti may isa kadag iti kapitan. Katimba ka muna nakadanon dan di San Marcelino. Wan, abi ko. Tay mawag mo't kanyak ni Dawol. Kat ko dada amadaman ti panangidiskargada kadag iti kontrabando a produkto. Nga inagkat ko iti balasiw tao. Anya ka di a produkto dagiti dimdang amiga. Naglalao kami ko. Ada sigarilyo, arak, prosen, kadumapay ababaling nga ilako iti merkado, amigo. Talaga sikat ti kalaingan no pa nagipuslit ti pagsasaritaan. Gapumot lang iti tulog mo, amigo. Wen kasanom no maabakag to a mayor iti umay nga eleksyon. Aniya? Ay, saan ka mapasamak na itabi ko? Mairing pas mo ti talo at termino. Nga ta, hanggang ato dagiti mangibagbaga, adi daktun kayat abot to sam iti umay nga eleksyon, amiga. Amwam, doa sino dagita amang ibagbaga, adi da kanto kayat aputusan. Taisudan to tiren nakam apamulmulan iti kwarta. Sige. Ngam ka sa bulak tumanan tinagkal na mundo, amiga. Awan danag, siyak tumanan ti magkamo iti pinansyal ka sa pulam, iti umay nga eleksyon. Agyaman na, amiga. Basta ituloy mo ti magprotekta, kadag iti ilikal ang negosyo, kami. Oh, sige. Aging gasyak ti mayor. Safe amin dagiti illegal ang negosyo. Kasungbatan na ti awag ko. Hello, senyorito? Agyaman nagta sinungbatan mo't lang ti awag ko, Eloisa. Ada ka di ba kayo? Kanakaawag kayo, senyorito? Awan, kahit ko lang nga maamuan. No naimas mo't lang titurog mo ti tabalayo. Ay, wan, senyorito. Alas 8 nga roda na tarining ni tata nga mamiga. Anya? Ay naladaw kagayang magririing no di tabalayo ti pagturogam. Saan ba't, senyorito? Gapo siguro ta nabayagan nagpuypuyat ta kini binagbantayan kay ospital. Isa, naimasak mo ta tinaturog. Imbaglakit din, tadeok mo ita. Tano saan? Sigurado, naungtan ka kumamanan. Awan pagdanagan yung senyorito. Tatamat ni tatang ko amang ririing kanya. Masaan ka makapuot iti na itudi nga oras sa panagriing ko. Nagtagang bahaya patarayan tilokan tayo. Takno daras tayo akatanom. Iti papanon tayo. Ikaw na iyaga para, Dawol. Uri kat panlig ba't timisyon tayo? Aging gadi tayo may danon iti bodiga. Dagito yung produkto. Saan tayo palang makunabaligi. Timisyon tayo. Ha? Dawol. Kita itilikudan tayo. At tatagitikot pasumursurot ka tayo. Hawan kang peso. Kapitan! Pantakampay! Dawol. Pinaspasan dapat tinagpataray. Kumangkamat na. Anak ni Bakas! Ang talaki ni Daka sa panggap na kanyay, anak kamang ka. Amang susurot ka na tayo kakanwa. Agsaka na tayo. Wan, Dawol. Nagsisina na. Kaslakayat na tayo walawlawan. Ha? Kanda tayo, Dawol. Kumulap kayo! Sana mabaling at dami risang ka na tayo. Ay, pinatalakit kita sumusurot, Dawol. Pumalas tayo! Sana mabalin na tayo di madisgrasya! Tama
Anja may sabi maltog. Kat nagsikot ibang kada. Kung gunana, bumalbas na. Kapitan, Bartakambay! Nasken may tarayan tayo na kita sinalit na kabosor. Hello, Dawol. Apay ngay talang tiyawag ko. Kumusta kayon kadagiti kakadwa? May pasungal ka lang kami itinangad, madam. Anya, karamba! Ada kay kadipay lang di napantalan. Atayo kami ni Jay, madam. Dukas ta, iti taaw, tinakay pasungal ngalan nyo itiraga. Awan, madam. Alangan man kayo matay. Karamba! Asino dagiti kabusor yo? Sabi nga mo, madam. Tapto di atap ko. Apirana lang iti nang balbal daw ka na kali. Anya? Ah, saan amabalin ama agaw dati karga dagiti lansya, Dawol! Saan amabalin ama heblada ka? Dagiti lansya na kaikargaan ka dagiti kontrabando. Milyones ti mapukaw kanyak no maagaw ta dagiti karga, Dawol. Oh. Apay, adi kay makatanga. Pag nakay apag nakas la di kay makaanak kapus. Ay! Aday wanak man dito ito niyan! Taamangan no si kati pagpupungtutak! Ada ka di parikot. Aday wanak ka na! Saan ka nga sa lutsod? Ay, tadakos ka di amaamot na niya ti problema yung madam. Pumanaw ka dito, oy! Kaya't ko tiyag may sa. At no naway-waya ka makapagpanunot iti solusyon ni ti parikot ko. Talaga nga da parikot yung madam. Unak lang arudan ati kag sa lutsod! Karamba! Kaya't mo tayo dumudum ka, ha? Kasla ang masukon ti agong niya, madam. Ay, saan, madam? Ay, diyak kaya't di may dumudong. Sige, panawan kay pa dito. Dita kayo! Anyati ko na, mamiga. Nay pasungal-ngal dagiti tao midirangat. Wan, amigo. Ay na, madantanaga na. Tamagan ng mahay bladag. Kapo kadagiti lansya na kay kargaan kadagiti kontrabando. Anak ti pagkabakas. Ate, tamnak po. Tila masasaw kon. Sana mabalhin. Mapaagaw dagiti taom dagiti nagluganan da. Milyonis ti bayan ti may sa lansya. Wan! Amok, amigo. Amok anagin na ti bayan ti may sa lansya. Wah! Naglagi pabad. Nangina mo ti balor dagiti kontrabando akar kadadawal. Iso asaan la asiksika ti maperwisyo ano mapukawan. Nagpaligid dagiti pirata iti kagamta. Di mo't agkakabilag ti armas kentan mo kadagiti taom. Wan, amigo! Iso adakal ti kumpiyansa. Asaan lang paligid dagiti kampusor. Iti nag-isip apang gamta. Ikararag mo. Adi na maabak iti panakirang da, amiga. Karamba! Numadantana ka na kakasla. Saan ko gamot ang kararag, amigo? Iso mabalin ka di. Asikalatan ti mga kararag iti panagpaligid ang iti taok. Iti na kay pasungal ngalan da adang-adang. Anak ti pagkangabakas. Tunya, apeng agsangsangit ka? Kaputa, naungtanak kini maming senyorito. Apay nga men, anyay naramid mo. Di panagdamag ko, no anya ti parikot na senyorito. Kasla, maburburiburan ngamin unay. Tapag na kasla di makaanak ka pusa. Anya? Ada parikot ni mami? Un senyorito. Anya ka no ti parikot na? Di nangarod kahit nga iba ka senyorito. Iso ti nakaungta, kun kuha na iti dinamag ko. Sa dino nga ro ti ayan ni mami? Ada iti likod ti balay senyorito. Ni... Apay nga day, jay. Kaputa, saan nakayat ka no ti may isturbo? Ay, sige. Inakiti ayan na. Katdamagak noon niya ti parikot na. Uray la makaluluan ito niya. Gapo iti panangungat kanukin kwa na. Iti panangdamag na noon niya ti parikot na. Ay, jayan ni mami. Kasla daw awagan na iti cellphone na. Naskan amamak noon niya ti pakaburiburan ti inak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggepkeng kan,
iti sumarunungan kami pataratang. Sige, Kapitan! Partakan pa di mang pataray tinukan tayo. Nas ka na madaywan tayo na kiti pirata. Saan ta tayo mainggan akamatan, Dawal? Salba! Dawal, katawhan ta tayo. Nalawag ang makitak. Ipagarot na siguro ang mabudang tayo kanakwada. Kapoy di pa ng kamkamat na ka na tayo. Bambanatan ta tayo manan, Dawal. Kapitan! Papagkasan tinukan tayo. Samon tikalaatan ngay belta. Kit na tayo matimang parto kanakwada. Aya, saan tayo nga tamay sagmag iti dahi tangaramida tayo, Dawal? Yak kaya di pa ng katkatawa na ka na tayo. Iso ka lumaban tayo. Uray inibusan no iso di kayan na. Tiyakla tabawagan ni Tawal. Nagatan ti papaspasama kiti panagkamat katakwada na kiti pirata iti tingat tao. Mami! Ito na sa ubas sinagtituyan ko. Mami, anya ti problema yo. Abi, kasla maburiburan kayo. Nagipulog kan kanito diyang. Wan, Mami. Nabuta aglulo anang iba nga inong tanyo ka no? Ti sinarpag nanday diya katulong. Anya ka ti problema yung Mami. Ay kwa. Ay, naawad iho. Talagang nga ibagak na ipasungal-gal tatawal itirangat iting katao. Oh, Mami. Apaya di kayo matanagsaw. Kwa. Ay, karamba. Mami, pagdamdamagan kayo. Apaya kit kita andak mutlatan. Kwa iho. Ang gaputa darim so anadagsan a problema iti maysa a negosyo tayo. Anya ti problema, Mami? Kaya't gagkid daw dagiti regular nga empleyado tayo ang maipangato man ang tisulto ta. Anya? Kit no ka daw dawat dalangit increase? Ay tagaro ti pagpupungto ta kiho. Anya abrans ti negosyo tayo. Iti agkid-kid daw manan iti increase, Mami. Tasyak ti mapan makisarita kadakwada. Ay saanan. Bayablat ta na siya ti magresolve iti tayo ti a problema. Makibalaet akon, Mami. Agpapaimbag ka pailaang. Gapo ka dagiti sugat mo. Iso payablat ta na siya ti magresolve iti tayo ti a problema. Bosor naman. Bintak. Limnadan. Kan ado tinatay ka na gini kalaman. Natay dan sapay kat amin iti dayay. Dawal, delikadon. Abay. Bumalbalas na kiti kalaban, Dawal. Pinalawlawan. Nakatibay siya kalan siya tayo. Kat binagbagda na gini kakadwa tayo. Kimalay atan da kiti pirata iti lang siya, Dawal. Kapitan! Umasinag tayo kanakwada kat na tayo matimang ratrat kanakwada. Pinabantuan na tayo. Kumlab kayo kakadwa. Kumlab kayo. Saan tayo basta makasinag kadakwada, Dawal? Anak, di ba ka sa pagkang? Nagaw na di may siya kanagtilan siya tayo. Imadayunan! Anya ti kunamdawol. Napahayjak yo ti may sa kadagiti lansya na kay kargaan dagiti kontrabando. Awan, madam! Nakatato kami nakitikraman. Inutil kayo amin! Kasano itan? Hanyan tulangan ti bagan ni Mayor Solomon na maamuan na napaagaw na tawol ti may sa kadagiti lansya. Karamba! Sige, Kapitan! Partakan di ang pataray! Napatayin tayo dagiti ng hijack iti may sa kadagtilan sa tayo! Paltogan na tayo manan dagiti pirata, Dawal. Saan tayo nakamaton ita? Bumalos tayo kiti! Delikado ang makasinag tayo kadakwada, Dawal. Sana mabalin na di tayo maagaw tinagaw dalan sa tayo.
Sige, Kapitan! Maragtakang pa'y timang pataray tilugan kayo! Ha? Saan? Dito'y kumauna yung masitag katakwata, tawal! Ha? Tawal! Mayor, kasapulak ti tulong mo iti dayti akong taway. Madama pa'y lang ti panakirangat dagiti kakadwa ka dagiti pirata iti tengga ti tao. Donya Candida, nariga da magibiyanga kita, hindi mapaspasama karangat iti tinga tao. Aniya? Nuyawag ko iti Coast Guard, wenno ka dagiti pulis, wenno iti militar, di mapaspasama kita arangat iti baybay. Sigurado amay ramraman at tiliwan dagiti taom, anagkarga ka dagiti kontrabando, amiga. Karamba! Anya nga ron tinasaya at nga ramid kabigo. No magibaunak mo ti reinforcement katadawal. Kat abangan no, isuda mo ti maharang babaan kadagiti agpatpatrolya a Coast Guard iti tao. Awagam ni Dawal, amwam no anya di mapaspasama kadakwada. Mayor Solomon. Papa, di man niya kandida di kapampanaw na. Sayang, jak na abutan. Nabayag dito'y balay na kisarsarita. Anyat nagsarsaritaan nyo? Ha? Saan mo kambuan? O sige, no diyo iba ka, saan ka pilitan? Mapanak mo't kiti di balay dahil ton madamdama. Ing kamanan, di ka kati mabain kagkarapan iti mansyon da. At dalay bagak ka ni Jonas. Mapalin mo iti cellphone. Nanyaman na itang ibagam kan kuana. Nasaysayatot lang no iti personal ng ibagak ti gagarat, papa. Isasanda ko maparita na mapan iti balay da. Anya? Umay kayo diti balay, senyorito? At ang amin kahit ko adamagan kin kay Eloisa. Nanyaman day ta, ibagayo latan, senyorito. Kahit ko nga iti personal ti pangdamagat kin ka. Ang amangan no, makabasulak magdara ti sugat yo. Saan? Adamat driver ko. Isungawan pagdanaga. Basta umayak kita balayo. Palubusan na kayo nga ta ni Madam Arma tita mansyon. Awan mo't ita ni Mami dito'y balay. Amang igaw gawid. Ano, agungad ka niya at nurumarak dito'y mansyon, Eloisa. Senyorito Jonas? Karamba! Hitay pa nga awagak dito, ol. Saan nga agkain ti cellphone na? Anya nga tan ti mapaspasamak iti tao apag kikinamatan dagiti pirata kan dagiti pasurot ko. Ha, parang isong tayo mawawag. Di, saan mat nga iso? Di Guyo. Hello, Guyo! Anya ti mapaspasamak kada kayo dito tinga ti tao. Apay adyak maawagan ni Dawal. Aniya. Napaltugan ni Dawal. Eh, anak, anya ka di day talut-lutwam. Aglingling man na di kamote, may iskan mani tatang. Imbag lang at merienda tayo. Ha? Ay, merienda tayo kunam. Apa ay ada ka di umay asa nga ilay? Adda tatang, Nasinaw. ni Senyorito Jonas. Inyawag na nga umay kano dito yung balay. Tadda ka no umay na damagan kanyak. Isa nagling man iti mabalin tayo apag sangwan. Anya, apa ay kabailan na ka din di agmanehaw? Adda driver na tatang. Anya ka na ti umay na damagan kin ka. Apa ya di na paila sinaludsod ito nagsarita kayo iti silpaon. Uy, no saan ka? Damagan ng tulatan ng tunbigat. Jakman amukin ni Senyorito Jonas tatang. Tapagtaktakan na pa'y nati umay dito na mo apagtangan tayo. Hello, Tonyang. Apay gay mawag ka. Aniya. Ni Jonas Rimuar di Tamansion. Karamba. Nagturungan na. Aniya. Di mo amo. Tapay. Di mo ka di sinaludso di tay Rimuar. Di na kayat kay baga. Nalalalala. Bayam tawagak. Kat damagak no sa dino tinagturungan na. Sige. Bye.
Ay, noon niya laditan, tiada a problema. Naghimas to'y lining tam amais, Eloisa. O sige, mangan kayo latana niya ti magusto niyo, senyorito. Uray ta ato ti lining ta, kasi naganaak ti ayo. Agyaman nak, Eloisa. Wan gayam. Anya ti ko tayo adamagan yung kanyak, senyorito. Panggap ijay na istorya kanyak nito niyang. Akayat mo a kurso, nukas pangaringan ta agadal kan tumanan. Agpaiso ka di, nga accountancy ti kayat mga laan. Ha? Kuha, senyorito. Oh, apaya di ka makasungbat. Pag-arupan niyo siguro ng ambisyosa at makita yo ti kinanumumi kini tatang. Kasya kurso ti kalikaguma kagunutan. Eloisa, iti ka ano man, kitjak pulos imbabat ti kinatao yo kinitatang mo. Amam ka di adak kal akwarta ti mabusbus mo. Nuday di akurso ti alaan? Amok, senyorito. Isungarot ang nagkatulong nga kada kayo. Tabarang makaurnungak iti ramatak nga agadal. Kuna nito niyang ana istoryam ken ko ana. Nangangato ka no ti grades mo, idi agad adal ka pailaan. Owan, senyorito. Saan nga iti panagpalastog ng sipot elementarya aking ga iti nag-high school kat siyak ti tapuan iti klase. Ay, sayang. Tanagsardeng ka anagadal. Ang mala, bayam ta kasaritak to ni mami. Amang ano, kahit namat nga alaan na ka, kadagiti scholar na. Anya? Ay, saan, senyorito? Nakababain. Saan kang agbain? Tagtrab-trabaho kamot kada kami. Kan, adaan ka itinalayog nga arapaap, Eloisa. Kat bayam, tatulungan ta ka. Nulakit di kayat ni mami. Karamba! Itay pa anak kasang putak dito balay. Kan itay pa nga awagak ni Jonas. Gamtimat sumungsumpat. Danagsar ting alugan iti arupayan. Imo ni iti dimdag. Ay, tita, Candida. Kumusta kayo? Adda kayo matgaan di tarwar ti balay yo. Ano, amuyo ka din o maya kita? Kat saktir orayan nyo. Isa di ha. Diyan ka mo nga umay ka. Ni Jonas isagsaga ka sumagpad. Awan ni Jonas, tita? Napanan na? Diyak nga rod abo. Tayo di salud-sudan ka nito niyang no sa dino ti papanan na kat di na matimbaga. Ay, sayang nga ron ti umay ko nakasta. Sapay na patag ti damaga ka makankuhana. Iuray mo lahagan iha. Barang inusan mo't lang nga babayag iti napanan na. O sige, uray ka lang nga rodan. Adak mo't lang dito yan? Sige iha. Mabit lang tasong batak na itiawag ko. Excuse me iha. Sige, tita. Hello, Guyo. Sinindaan nyo ka din dagiti pirata, anang hadyak iti bay sa alansya, anak ay karkaan dagiti kontrabando. Karamba! Kumamat to sa inyo nga iningkaan ida. Anya? Nagbutang kayo kalpasan anapantugan ta ni Tawol. Oh! Ayan nyo warot itaan. Sige. Darasan nyo warot ti sumanglat. Wan! Agur-ura yan dagiti kakadwa tayo iti takdang. Tapno may transfer dagiti kontrabando a produkto ka dagiti close band tayo. Wan! Isudan ti baka mo amang ipan iti puteka. Karamba! Nagsaya at kat kumanon ti yun na pahayjak. Taklas usong patakitakin ni Biyor Solomon. Kapoy ti pandaka agaw ti may sa kadagiti lansya a pinulod tayo kan kuwana. Ay, naumamaglaan nga nakisarsarita ni Senyorito Jonas. Wan, tatang. Ay, anya ayat imay na imbaga. Dinamag na. No, agpay suggestorya nito niyang. Kayat ko kano ti kurso nga accountancy into nagkuleyo ak tatang. Ay, kahit anya nga raw ti sungbat mo. Imbaga agpay nga accountancy ti kayat ko tatang. Sus, nakababain balasang kao. Tama nga no ipagarap ni Senyorito Jonas nga ambisyosa ka.
Da nakita na mo ti kinanumor ti panagbiag ta. Kuna ni Jonas, nga iti ka ano man, kat di na yung babati kinatao tayo nga oray, amo na amarigrigat tayo lang. Kan amuyo ka di? Ada na isawang napakaragsakak lang unay tatang. Anya day jay. Naku nana, akasarita ng tukano ni mami na. Taalaan nakmat amay sa kadagiti scholar na. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.